Dziewiąta edycja Narodowego Czytania Literatury 2020 pod honorowym patronatem pary prezydenckiej. Wybrane fragmenty dramatu Juliusza Słowackiego Balladyna czytają dla Państwa pracownicy Polskiego Radia Rzeszów. Akt piąty, scena druga i trzecia. Kirkor Roman Adamaski, rycerz Szymon Taranda. Goniec Jakub Chodyniecki, von Kostryn Janusz Majka, żołnierz Jerzy Pasierb, balladyna Alicja Karłowska, stara kobieta Anna Leśniewska, pod murami gnezna wał, człowiek co się o berło Lachów upomina. Nie chciał wystąpić w szranki, jak podła gadzina, kryje się, a zebrawszy, co mówię, ten podły obietnicami złotem, zakupiwszy sobie mnogich stronników. Rycerz z nieznanymi godły, walką chce tron owładać i na moim grobie stanąć, jako na pierwszym szczeblu królowania. Mnodzy rycerze nasi, niech nas Bóg ochrania od takiego szaleństwa i takiej ślepoty, Mnodzy nasi rycerze przeszli pod namioty jasnego oszukańca, lecz Bóg patrzy z nieba w serca ludzkie. Nam zdrajców przekupnych nie trzeba. Skoro przybędzie popiel, po którego w lasy posłałem trzech rycerzy z orlimi hałasy, rzucimy się na złoty obóz samozwańca. Zwyciężysz, kirkorze, jeśli Bóg da. Ach, kiedyż ja przy ubice złożę? Kiedyż wrócę do żony, kiedyż ujrzę koniec krwawym sprawom królestwa i rozbojom we trzech wysłani w Bory nie przyprowadzacie pustelnika popiela? Okropność! Czy w chacie nie znaleźliście starca? Mów, walka nas czeka. W celi nie było starego człowieka, lecz na skrzypiącej gałęzi przed chatą trup jego wisiał na grubym powrozie. Z białymi włosy i z podartą szatą wicher się bawił i trupa kołysał jak stara mamka. W pustelniczym stroju wisiał przed chatą na nieszczęsnym drzewie wrona krakała. Idźmy, niech w powiewie tańczą chorągwie, idźmy ścisnąć szyki. Nadzieja w męstwie, niech zaczną łuczniki. Namiot Balladyny Zostań w namiocie, nie wychodź na pole, bo jak przeczuwam, wkrótce Kirkorczycy walkę rozpoczną. Obóz jego w dole, a nasz na górze, jak gniazdo orlicy. Wiele dusz stanie za chwilę przed Bogiem. Gdzie mucą żyto, tam plewy z omłotu lecą pod niebo. Stój za gumna progiem i nie rozplątuj znów na kołowrotku szczero-sumiennym, zaplątanym pasem dziwnej przeszłości. Wchodzi żołnierz. Z okropnym hałasem idą do boju szyki Kirkorowe. Królewiczątko moje, bądź mi zdrowe. Czy zwyciężymy? Siedź pani w namiocie. Niechajcie próżność nie prowadzi w złocie na oczy słońca i na łuków żądła. Bogdaj byś cicho śpiewała i prządła Szatę królewską lub śmierci koszulę. To albo drugie pewnie ci się przyda. Ha, ha, z lecą ołowiane kule, patrz jak kolczate. Hej, giermku, gdzie dzida i tarcza moja? Jeżeli zwycięży, jak mu nagrodzę? W ziemi całej łonie nie znajdę kruszcu na zalanie gardła temu Niemcowi. Lecz jeżeli przegra, jeżeli przegra, to się wszystko skończy chwilą okropną. Wszystko się rozwiąże jak straszna bajka jakiej czarownicy. Przegrała. W piersi przebiła się nożem, a nóż zatruty był jadem gadziny. Gdzie ta kobieta? Obaczyłam w lesie babę podobną do roztrzaskanego piorunem dębu. Kazałam potworze z krukami śmierci gonić za obozem i przynieść jadu czerpanego z węży. Jesteś? Przyniosłam rożek ludomoru. Daj, i uciekaj do ciemnego boru. Uciekaj, mówię, stara czarownico, a spróbowawszy na kim tego jadu, zapłacę tobie. Precz, bo cię pochwycą rycerze moi i na rzece spławią. Okropna jęza. Stara kobieta ucieka, wchodzi żołnierz. Co słychać? Panie, wszystko zawiszone na polu walki, jak w burzliwej chmurze. Czy przegrywamy? Na szańcowej górze, gdzie rosną brzozy nad źródłem, widziałem grafa Kirkora. Otoczony wałem zabitych ludzi trzyma się i siecze jasną siekierą. Z czymżeś ty, człowiecze, do mnie przysłany? Donoszę ci książę, że 200 ludzi, przekupionych wczoraj, przeszło na polu z szeregów Kirkora na stronę naszą. Jeśli się rozwiąże, na lewym skrzydle. Łuczników gromada kupiona złotem pole będzie nasze. Jeszcze nie przeszli, opieszała zdrada gorsza niż wierność. Idź, bić i zabijać. Lewe się skrzydło zaczęło rozwijać i pierzchać w gnezno. Wkrótce walki koniec, przy nas zwycięstwo. Dobrej wieści goniec, niech ma zapłatę. Czy wódz wrogów wzięty? Widziałem sztandar Kirkora Zatknięty na małym wzgórku Gdzie rosną trzy brzozy A trupów szaniec urósł tak wysoko Około niego, że my pełni grozy Ani wziąć wodza mogliśmy na oko Ani przestąpić umarłego wału Jeżeliś pełny męstwa i zapału Jeśli chcesz kiesy powierzchni pełnej srebra Idź na ten wzgórek Niech ci trupie żebra będą drabiną Po stronkami włosy Idź i zabijaj Co to są za głosy? A Kirkor? Zginął Miałam nóż gotowy Chowając nóż zatruty po jednej stronie Winam ci życie Naczelników głowy niech kat pościna Idź, wydaj rozkazy Niech żyje wódz nasz Von Tu scena się urywa, gdyż czasu nam ubywa już za godzinę następna na falach będzie dostępna.